Miro hacia atrás sin entender muy bien todo lo que me ha pasado, pero ahora entiendo que no puedo sentirme desplazado porque no estoy solo. El lobo huyó de la manada por mirar bajo sí un mundo roto y sin sentido que no es el suyo. Viajo solo, sin el respaldo de un Dios que promulgó mi condena y mi odio. Una lágrima tras partir hacia el exilio de mi alma, mi oscura calma. Sueño que me despierto en mi cama, pero mi mente me engaña. La oscura gruta que me acoge es mi único hogar y mi casa. Un nuevo mundo sin gravedad ni ideas vanas. Dibujan mis letras versos que iluminan cada instancia. A la deriva, buscando una salida en el exilio forzado por tantas mentiras. Fracasos sin ayudas, órdenes suicidas, familias unidas separadas por una guerra que no va a ningún sitio. Sed de litio, flor de loto, una caja, un bombo y exploto. Y así es. Tras un cambio en el poder, nada volverá a ser como ayer. Republicanos exiliados por un régimen fascista, escritores, médicos, artistas. Triste final, trágica derrota, otra bomba explota a causa del rencor. Una vida en el exilio es el precio del honor. Me planteé un futuro nuevo y mejor. Tras pensar y pensar lo decidí. Me tenía que largar y dejar todo lo que tenía antes. Me llevé todo lo más importante. Dejé esa puta ciudad donde nunca iba a disfrutar y a triunfar. Y ahora estoy en mi lugar, donde todo lo que me rodea lo llaman rap. Este es mi lugar, el lugar en el que voy a disfrutar y triunfar. No me arrepiento de haber dejado todo atrás, porque tengo lo más importante. Vivo exiliado en una cueva habitada por espíritus condenados. Yo soy el siguiente y mi mente evoca tiempos pasados. En mi exilio digo rap, recuerdos de una vida y una pasión. Solo ha sido mi libertad, quiero escapar y la angustia invade mi corazón. En mi retiro oigo voces fruto de la devastación. En medio de la oscuridad me siento en medio del mito de Platón. Desde mi encierro me siento víctima de mi propio yo. Los pensamientos se agolpan y me sumen en la desesperación. No soy un ermitaño en elegir esta vida, solo quiero relacionarme sin que nada me lo impida. El canto de la muerte me convierte en la siguiente víctima. La escapada se convierte en simple fantasía. Hace tiempo que no veo la luna ni la luz del día. Solo escucho la banda sonora de mi vida sin ninguna compañía. Necesito tener un guía. De repente aparece la muerte y me conduce hacia la luz. Miles de horas encerrado en mi destino es un ataúd. Tras la línea todo es diferente. Camisas negras marchan al olor de la muerte. En el exilio del dolor, recuerdos en tu mente. Una foto, un perfume, un sabor. Tierra dividida por culpa del honor, del rencor, del sudor, del terror. Bandera tricolor en busca de un país aliado. Dragón alado, en esta guerra nadie ha ganado. Mirad el pasado, no fue mucho mejor. País escondido en la sombra del rencor. Y todo sigue igual, años de posguerra igual a sufrimiento. Rojos luchando por romper los cimientos. Acción, reacción contra cualquier movimiento. En el exilio social así me encuentro. Aquí estoy exiliado con mi crío siempre a mi lado. Aquí estamos en este gran lugar, sin guerra ni fascistas. Este es nuestro nuevo lugar donde solo hay paz y hay mucho rap. Segunda parte, despierto y descubro que era solo un sueño. Mi muerte es mi única esperanza y el túnel mi camino hacia la libertad. Mi alma está condenada en una cárcel de hueso y quiere escapar. Solo quiere volar y alcanzar la luz que no puede contemplar. En mi exilio, en mi vida, lo único que me ayuda es el rap. Cajas y bombos en un sampleo único. Al fluente yo me siento mítico. Mi notorio invencible, dios apocalíptico. Cuando me invaden las notas mi exilio es menos suelo. Y al salir una voz hipnotizante se me eriza la piel. Es mi propia religión y me muestro fiel. Al escuchar la melodía desaparece el miedo y mi falta de fe. Paso mi última noche en vela meditando cómo huimos de una sociedad corrupta de tristes miradas que escapan. Un sueño liberó nuestras almas y nos convirtió en invencibles. 4 caballeros exiliados por fortuna bajo una blanca luna que ilumina sus banderas. Una rabia sin cura nos dio la fuerza para partir de este tétrico mundo y salir hacia un nuevo exilio que desvelase un alma nueva. Partir sin una sola promesa de regresar a esta tierra, ni de alcanzar una vaga idea de libertad. Respiro y mi alma que al fin es libre y vuela. Sí, sociedad corrupta con D3. Hemos sido 4 exiliados, cada uno en su exilio. Esto ha sido